sijobang gitu ya. Tuhan dan mulai dari pakan ke bukit tinggi labanyala jalan nan bakelo banamu ada sembilan la anak gamba okala adang labarila makan kedua harinan sedang tengah hari luang dia juang tinggi dan naik bawati unan sarola kalau lain sapu sinan lakarambi duasa mubaraan nang lana samu andam kedua nyulan tanan kandung dua atila tuan dan dua dan dua lain Tuhan dan jua lain telaka bangsi bangaputia ngodilanta tengah sawalan pinjai panna bambayu lati bodi bayu patati labu musilan cuang matowari laurang apiaka bunga kadai dan bakocong yo kain putih di bali apa-apang dan sabila saman lamai dalam kubur tiba malaikat dan bataan nyulah pola tanyu kadijawat kasia di donio nanti sampailah tuan dan yuan laila di maju kini Tuhan dan yuan lain dalam gunung kan duang manyasa sababar Allah debai itulah salarui salam munang kala Tuhan lah kita singguanglah disangka Tuhan kamau toa samtu Tuhan berikanlah indah kisah sakinang kala padoi dwibi ya lama atilana sanang bana ati Tuhan lah Tuhan dan juang lain
Nanta adola dobana urang katiku laina adoka kuraita jilalaibanaka kuraita jilalalunyo kada alam pasala dalam daerah orang piyaman muabana denai bapasan urang nalalu nang tado adobana urang nalalu laina adonan tampeyati laibananan tampeyati lanana uamangko takaan naderame perwi ikan dua kan latuan dan juang janjuan laila di maju kini Samu ay manyabi miatampian kito ang ilan ko bonedi bawa pulang ampuna tingga di jarami dari danai konan marusu dari sehari kahari labadan barang tambah sakila dicoba-coba oi baca amin kamati mudah mungkin laila tuan dan dua janjuan lain tambahnya jadi Iko baguro di dalam rumah. Rampan lembayan ialah denai badendang juang bagailah bagai datang cobaan iman di dada teguh juang iman di dada kita gua juang keram badanan oneh tuanai ada mama elo elo
kami na balagu tumpang kendenai di panuma nasa bululu jalan baru nasa mululu jalan baru karam dan dinyo onerin sawai gadang la gadang kayu dirimu di balik kampung kurang sikabau kadang la kadang hati paibau ibu babuni kurang baik mau karam sabeleng lakau biduadan di maju kini onde tuanai katam pekaram laki ronyo katam pekaram maki ronyo tolong sampaikan one tuanai anan bagurang uraulah kalang saruwe mairiamkan ikan murau ayun tuagarlah jika kami ke barokan di maju ini oleh tuanai
Pada 10 cm.